múlki bar. Kewliniń bir yoshı bar, kúlki degen múlki bar. Otırǵandı dumanday, jek kóredi Qáreken. Otırǵandı dumanday, jek kóredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Kúlmese tınısh turmaǵan, kúlmese kelmes uyqısı. Kúlmese tınısh turmaǵan, kúlmese kelmes uyqısı. Kewliniń bir mushınan túrtip turar kúlkisi. Kewliniń bir mushınan túrtip turar kúlkisi. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Bir kúlisip almasa, diyxan salı ormaydı. Wa-ha-hası bolmasa, qaraqalpaq bolmaydı. Baspaq qoylardı soyıp, qoshqarlardı dúgistirip. Baspaq qoylardı soyıp, qoshqarlardı dúgistirip. Palwanlardı gúristirip, toy beredi Qáreken. Palwanlardı gúristirip, toy beredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Qaraqalpaqtıń nesi bar ey? Qaraqalpaqtıń nesi bar ey? Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Qaraqalpaqtıń nesi bar, eń qımbatlı jurtı bar. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Wa-ha-hasın aspanǵa jetkeredi Qáreken. Alla bergen ay balam, dógeregi say balam, ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. jigittiń jolı. Xalqımızdıń mudam ashıq tur qolı. Siz ushın dástúrxan bárhama tolı, siz ushın dástúrxan bárhama tolı. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Dástúrxan ústinde zaǵara jiyde, Mayjan bolmasa, sen kirmes úyge. Dástúrxan ústinde zaǵara jiyde, Mayjan bolmasa, sen kirmes úyge. Qonaq penen qosa kirer nesiybe, qonaq penen qosa kirer nesiybe. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Dástúrxan hámiyshe toyǵa jayılsın, kewiller pákize nurǵa shayılsın. Shay ústinde Dilwar jeńgesi top ayırsın, shay ústinde Dilwar jeńgesi top ayırsın. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Dástúrxan ústinde tabısayıq biz, kewillerdi ashıp jazısayıq biz. Dástúrxan ústinde tabısayıq biz, kewillerdi ashıp jazısayıq biz. Degishpe tumarın taǵısayıq biz, degishpe tumarın taǵısayıq biz. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Kel, qonaǵım, dástúrxanǵa keliń, márhamat. Baslanadı «Qutlı bolsın toy menen», sazı menen shıraylı ǵoy toy degeni. Miyman keler hár biri bir oy menen, qızıq bolar Qarekeńniń toyları. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Minekey, búgin quyashlı Qaraqalpaqstanımızda aspanımız ashıq, elimiz tınısh, xalqımız bayramlardı bayramlarǵa, toylardı toylarǵa ulastırıp atırǵan bir payıtta, usınday ájayıp sánede, minekey, ullı shańaraq, Arzıwovlar shańaraǵında, biziń Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemizdiń shańaraǵında toydıń bası súnnet toy baslanbaqta, ázizler. Tárbiyalap ósirip, kamalǵa keltirip atırǵan perzentleri Allayar balamızdıń qulın hadallap, musılman qılıp, eldiń, xalıqtıń qatarına qosıp atır eken. Musılman bolıp atırǵan balamız elge belgili, el basqarǵanday úlken bir azamat jigit bolǵay deymiz. Hám de ózleriniń shańaraǵındaǵı usınday ájayıp quwanıshlı kúnin siz, áziz miymanlar menen bólisiw maqsetinde Shımbay qalamızdıń orayında jaylasqan payızlı toyxanamız Muzappar toyxanasında dasturxan jaydırıp, gúmbirli toylar baslandırmaqta. Demek, áziz miymanlar, ullı shańaraq, Arzıwovlar shańaraǵında baslanıp atırǵan usınday ájayıp shádiyana toyımızǵa Muzappar toyxanamızdıń toy dasturxanına kelgen bárshe miymanlar, xosh kelipsizler, aǵayinler! Raxmet. Súnnet demek, uldıń jigit bolǵanı, eldiń júgin jelkesine alǵanı, záberdeslik jol basında turǵanı, súnnet toylar qutlı bolsın xalqıma. Demek, áziz miymanlar, minekey, búgingi keshemizdiń qaharmanı esaplanǵan Allayar balamız, er jigittiń bir muradı at bolar, at bolmasa, júreginde dárt bolar dep, arnayı aq atlarǵa minip, toyxanamızdıń ishkerisine qaray kiriwge tayın turıptı. Olay bolsa, bárshemiz birgelikte ájayıp sazlı sáwbetler menen, qol shapalaqlar menen búgingi keshemizdiń qaharmanı Allayar balamızdı kútip alamız, ázizler. Marhamat! bergen ay balam, dógeregi say balam. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Ullı toyǵa jıynalǵan, ey, quwanıshlı aynalań. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Jelbireydi aydarıń, kisnep shabar taylarıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń, júytkip jeli dúnyanıń, inabatlı aylawıń. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Atalıqtıń parızı, móminliktiń qarızı, bol ádiwli azamat, Watanıńa ardaqlı, bol ádiwli azamat, Watanıńa ardaqlı. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana miyneti. Há, súnnet toy, súnnet toy, payǵambardıń úmmeti, musılmannıń súnneti, ata-ana úmiti. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Er balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip izge ergeni. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Insan bolıp dinimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Jaslayınan qılıqları kúlgili, ádepli, ikramlı, jetik úlgili. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Bolar bala 5 jasınan belgili, ardaqlı, sawlatlı, xoshlı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Er bala er jetip shańaraq baǵar, ata-ene asırap dúnya mal tabar. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Elge xızmet etip duwa nur jawar, tátárik násheli baslı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. múbárek, ullı súnnet toy. Qartayǵanda ata-ene qollası, sol sebep múbárek, ullı súnnet toy. Toy bası súnnet toy. Raxmet, salamat bolsınlar, minekey, biziń Allayar balamız aq atlar menen toyxanamızdı aylanıwdı dawam ete bersinler, aǵayinler. Oǵan shekem, minekey, ózleriniń bir jaqsı tilekleri, duwa pátiyaları menen ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday ájayıp shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beriw ushın ortamızǵa shańaraqtıń bir qatar jası úlkenlerin mirát etip alsaq. Demek, olay bolsa, ázizler, biz ortamızǵa shaqıramız, minekey, usı shańaraqtıń jası úlkeni Barlıqbay aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz, ázizler. Qala berdi, Tursınbay aǵamızdı, Bahadır aǵamızdı, jáne de, minekey, bir qatar jası úlken apalarımız Nábiyra apamızdı, Tazagúl apamızdı hám de Tańatar aǵamızdıń murındıq apası Sárbinaz apamızdı ortamızǵa shaqırayıq. Demek, atı atalǵan húrmetli jası úlkenlerimiz Barlıqbay aǵamız kelsinler, Tursınbay aǵamız, Bahadır aǵamız kelsinler, Nábiyra apamız, Tazagúl apamız hám de murındıq apası Sárbinaz apalarımız ortaǵa kelemiz. Ózlerimizdiń ájayıp tileklerimiz benen, duwa pátiyalarımız benen ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday ájayıp shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beremiz. Toy iyeleri Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemiz de kelip jaqınlap turayıq. Jası úlkenlerimizdiń jaqsı tileklerin, duwa pátiyaların qabıl alamız. Marhamat. Toy iyeleri biziń Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemiz de keleyik. Mına jası úlkenlerimizdiń jaqsı tileklerin, duwa pátiyaların qabıl alamız. Sońınan, minekey, Allayar balamızdı alıp keleyik. Jası úlken ataları, apaları menen birgelikte bir estelik ushın súwretlerge túsemiz. Áne, sonnan keyin balamızǵa biz ruxsat bersek boladı. Demek, áziz miymanlar, azǵantay tınıshlıq saqlap, bárshemiz dıqqatlarıńızdı bermen qaratıwlarıńızdı iltimas etemiz. Sebebi, minekey, shańaraqtıń bir qatar jası úlkenleri kelip atır. Húrmetli jası úlken aǵalarımız, apalarımız, bársheńizge jáne bir márte assalawma áleykum, xosh kelipsizler. Bársheńizge baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Minekey, búgin ullı shańaraq, Arzıwovlar shańaraǵında biziń Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemiz ata-analıq parızın orınlap, minekey, perzentleri Allayar balamızdıń qolın hadallap, musılman qılıp atır. Ilayım, usı musılman bolıp atırǵan balamız Alpamıstay aybatlı, Ernazarday ǵayratlı jigit bolǵay deymiz. Bir el basqaratuǵınday úlken bir el aǵası bolatınday jigit bolsın deymiz. Al endi usı shańaraqqa arnalǵan ózlerińizdiń bir jaqsı tileklerińiz benen, duwa pátiyalarıńız benen ullı shańaraqta baslanıp atırǵan usınday ájayıp shadiyana toyımızdı ashıq dep járiyalap beresizler. Olay bolsa, áziz miymanlarımız, suw saǵasız bolmaydı, el aǵasız bolmaydı dep, minekey, jası úlken atalarımızdıń bir jaqsı tilekleri menen, duwa pátiyaları menen biz toy tileklerin baslandırayıq. Demek, aǵalarımız, xosh kelipsizler. Kimnen baslaymız, aǵalar? Atamızdan ba? Xosh kelipsiz. Otırıp ayta beriń, aqsaqal. Marhamat. Amanlıq bolsın. Bala úlken jigit bolıp, er jetken toylarında barlıq waqıt júre bereyik. Áwmin, raxmet. Salamat bolıń, minekey, jası úlken aǵamızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Al, jáne de ájayıp tilek náwbetlerimizdi aǵalarımızdan dawam ettiremiz. Xosh kelipsiz, aǵa, marhamat. Qudayım, toylar oń bolsın, balalarımız baxıtlı bolsın, Qudayım, ómir jası uzaq bolsın, keleshekte bir azamat bolsın, awılǵa, elge, xalıqqa belgili bir azamat bolǵay, Qudayım. Usınday bir húrmetli bir balalar bolıp shıqsın, Qudayım. Raxmet, salamat bolıń, minekey, jası úlken aǵalarımız aytılǵan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Húrmetli áziz miymanlarımız, jıynalısqa kelgende hámme sep-seryoznıy bolıp otıra bermesten, ortada jası úlken aǵalarımız usı shańaraqqa bir jaqsı tilekler bildirip atır. Usı tileklerge bizler hám tileklespiz, qosılamız degen mániste arasında bir qoldı qolǵa qaǵıp, shapalaq urıp, toydı toyday qılıp baslandırıp otırsaq, qalay boladı, aǵayinler? Oy, raxmet, salamat bolıńlar. Al, biz jáne de ájayıp tilek náwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Endi apalarımız ruxsat beretuǵın shıǵar, erkek adamnıń jolı ullı bolıp esaplanadı, ya? Sonıń ushın aǵalarımızdan dawam ettire bereyik pe? He, ánekey, al, jáne de dawam ettiremiz. Xosh kelipsiz, aǵa, toylar oń bolsın, marhamat. Minekey, mına Tańatar inimiz balasın jatqarıp, súnnet toy berip atqan eken, Qudayım sol toyları toylarǵa ulassın. Mına balamız úlken jigit bolıp, Qudayım sol el-xalıqqa xızmeti tiygendey ataqlı jigitler bolıp jetise bersin. Toyları toyǵa ulassın. Raxmet, salamat bolıń, minekey, jáne de jası úlken aǵamızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın. Jáne de, minekey, aǵamızdan dawam ettireyik. Siz aytıp ala beriń, er adamlar aytıp ala bersin. Xosh kelipsiz, marhamat. Al, ne aytamız, kúni menen tileklerge qosılaman, Qudayım, sol ulımız úlken jigit bolıp, Qudayım, baxıtlı bolsın. Toylarında da otırǵanbız. Oy, raxmet, salamat bolıńlar, minekey, bir qatar aǵalarımızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın. Awa, shapalaq ura beriń. Ura beriń. Endigi ájayıp tilek náwbeti, bir qatar jası úlken apalarımız bar eken, minekey. Iyninde aq jawlıǵı, eli bekkem densawlıǵı. Kóbeye bergey bunnan da, ilayım, aqlıǵı menen shawlıǵı dep, usı shańaraqtıń jası úlkenleri, bir qatar jası úlken apalarımız. Xosh kelipsizler, apalar, bársheńizge toylar oń bolsın. Kimnen baslaymız? Há? Bir shetten baslayıq pa? Al, xosh kelipsiz, apa, marhamat. Otırıp ayta beriń. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, minekey, tuwısqan-tuwǵanlar, kelinler, qızlar, hámmeńizge Qudayım usı toy nesiyp etip, qádemlerińizge nur jawsın, kelgenlerińizge raxmet. Qudayımnıń nurı jawıp, Alla taalanıń dárgayında usı hámmeńizdiń úyińizde usınday toylar, tamashalar, hámmeni kórip Qudayım, barlıǵında Alla taala usı raxmet, bereket tabıń. Minekey, mına balamız mına balasın jatqarıp toy berip atırıptı. Úlken jigit bolsın, qosılǵanı menen qosa qarsın, miyrimli, shápáátli, ózlerine miyrimli bolsın. Qudayım toyı toyǵa ulassın, qutlı bolsın. Oy, raxmet, salamat bolıń, minekey, jası úlken apamızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın. Al, jáne de ájayıp tilek náwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Apalar, xosh kelipsizler, marhamat. Minekey, búgin murındıq balam menen murındıq qızımnıń shańaraǵında ullı toy, súnnet toy. Usı súnnetlendirip atqan balamızdıń densawlıǵı bekkem boǵay, baxıtlı, taxıtlı, dáwletli jigit boǵay. Usı balamızdıń mektepke barǵan, mektep pitirgen, joqarı oqıw orınlarına kirgen jaqsı niyetlerinde aǵayin-tuwǵanlar menen tórt kóz túwel bolıp, solardı toylay beriw nesip etkey. Usı toydıń bası, murındıq balamnıń úyindegi, Qudayım, endi de izi dawamlı toylar bola bergey. So toylarda aǵayin-tuwǵanlar, qońsı-qobalar menen solardı atqara beriw nesip etkey. Mına jası úlkenlerimiz aldımızda aman bolsın, orınları joyılmaǵay, hámme waqıt pátiya bergendey bolıp, densawlıqları bekkem bolıp, aramızda júre beriw nesip etkey. Toyları jáne bir mártebe toyǵa ulasqay. Balamız úlken el basqarǵanday jigit boǵay. Raxmet, salamat bolıń, minekey. Kewlinde joq qapası, kewlinde joq qapası, biziń, minekey, Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemizdiń murındıq apası Sárbinaz apamızdıń aytılǵan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Al, endigi ájayıp tilek náwbetin jáne de dawam ettiremiz, ázizler. Úyimizdiń tórine jarasatınam analar, jaqsılıqqa baqırıp shaqıratınam analar dep jáne de usı shańaraqtıń jası úlkeni, minekey, jası úlken apamızdıń bir jaqsı tilekleri menen dawam ettireyik. Xosh kelipsiz, apa, toylar oń bolsın, marhamat. Eń birinshiden, Qudayım, mına toyıńız qutlı bolsın. Mına súnnetlenip atqan balanıń bawı berk bolsın, nan jigit bolıp, oqıwǵa barǵan toylarınan kele bereyik. Toylar toylarǵa ulassın, aldında mına bala aman bolǵay. Raxmet. Raxmet. Demek, húrmetli jası úlken aǵalarımız, apalarımız, minekey, kúniń aytılıp atırǵan bárshe jaqsı tileklerińiz perishteniń oń qulaǵına shalınıp, Alla taalamızdıń dárgayında qabıl bolǵay deymiz. Tile dese, jaqsı tilek, ne tilewdi biler edim, toqtamasın soqqan júrek, sizlerge zor densawlıq tiler edim. Ilayım, ómir jaslarıńız uzaq bolsın, densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Hámiyshe aǵayin-tuwısqanlar kórissiń, usınday jaqsı kúnlerde, toylarda qushaq ashıp kórisiw sizlerge nesip etkey deymiz. Endi mına sawǵa alıp kiyatqan miymanlar, iltimas, toqtap turayıq, á? Jası úlkenlerimizge házir biz ruxsat berip alayıq, keyin toy iyelerin usı jerge alıp qalamız, arnayı sawǵalardı tapsıramız. Apa-aw, toqtap turayıq, á? Jası úlkenlerimiz irkpeyik, iltimas. Kimniń ne jawıp atqanı qur kameraǵa túspey qalasız degenim ǵo. Mine, toyımızdı bir jaqsı tilekler, duwa pátiyalar menen ashıp bergen jası úlkenlerge arnalǵan toy iyeleriniń sawǵasın bir qabıllap alsın jası úlkenlerimiz. Sońınan, minekey, usı jası úlken atalar, apalar bir estelik ushın bir súwretke túsip alamız. Iltimas, mına qaptaldan otırǵan miymanlar, túrgep kelip sawǵa tapsırıp atqan miymanlar, kittay toqtap tura qoyayıq, ázizler, ya. Mına kameraǵa kórinbey qalasız, kimniń ne berip atırǵanı. Házir toy iyeleri men usı jerde alıp qalayın, sóytip arnayı sawǵa tapsırsaq qalay qaraysızlar? Báribir qur, yaq, báribir ákep jawıp-jawıp ketkenińiz benen kameraǵa túspey qaladı ǵo degenim ǵo. Kimniń ne jawıp atqanın bilip otırayıqshı dep atqanım ǵo. Onı tıńlap atqan adam joq ǵoy, a? Basa-bas tapsırıp atır áytewir. Gúbirleri esitilip qalaǵa, At shaptırıp 7 jasar balaǵa. Dúbirleri esitilip qalaǵa. At shaptırıp 7 jasar balaǵa. Balaǵa, hey! Palwanları gúresip, qoshqarları tiresip, jaqsı tilek tilesip, toy boladı awılda. Palwanları gúresip, Raxmet. Qoshqarları tiresip. Raxmet. Boldıq pa? Men jańa mına toydı ashıp bergen jası úlkenler menen bir estelik ushın bir súwretke tússek qalay boladı? Ya, mına qaptaldan sawǵa ákep tapsırıp atqan miymanlar, raxmet, minekey, toydıń kórki podarka, shaydıń kórki zavarka, jaydıń kórki malyarka, traktordıń kórki solyarka deydi, ya. Awa, súwretke túseyik, usınday ájayıp kúnimizden erteńgi kúnimizge tariyx bolatuǵın, estelik bolatuǵın súwretlerge túsemiz. Allayar balamız qayda? Barlıqbay aǵa, otırıp alıń endi. Otırıp alıń, aqsaǵal. Mına qudaydıń kóp shapanı menen qalay otıraman dep qarap tur aǵam. Mınanı alasız ba, ya men ne qılayın bunı dep. Balamız qayda? Keshemizdiń qaharmanı Allayar balamız, berme aldıǵa jibereyik, mına atalarınıń qasında tursınlar. Toy iyeleri, minekey, Tańatar aǵamız hám de Biybigúl jeńgemiz, jaqınlap turayıq, jası úlkenlerdiń qasında turıp bir estelikke súwretke túsip alayıq. Áne, sonnan keyin jası úlkenlerge ruxsat bereyik. Apalar, kitte toqtap turayıqshı, anaw jası úlkenlerden uyattı dep atırǵanım, irkip qoya bermeyik, iltimas, ya. Házir usı jası úlkenlerge men ruxsat berip jiberip alayın, odan keyin sawǵa tapsırsaq bola ma? Baǵanadan beri sóy dep aytıp atpan ǵoy negizinde, aǵa, ya? Hesh kim tıńlap atqan joq-aw meni. Sol ǵoy, hámme asıǵıp tur, áytewir, qáydem. Boldıq pa? Otırıp alıń, apa. Kel, Allayar balamız, mına. Berman. Mına jerge otır, usı atań menen apań qasında tur. Aha, aha. Artına ótip alıń, Tańatar aǵa, artına ót. Biybigúl jeńge, artına ótiń. Oy, bárekella, saat 12den baslap kelip, ya sálemlespegensiz, ya podarkińizdi tapsırmaǵansız. Endi men ortaǵa shaqırıp, hámmesin otırǵızıp, súwretke túsireyin dep atsam, kelip sálemlesip atırsızlar. Boldıńız ba? Apalar, xosh kelipsizler, otıra qoyıń, xosh kelipsizler. Al, bir estelik ushın súwretke túseyik. Marhamat. Artınan endi kep qosılatınlar bolsa, qosılıp qalıń, aǵayinler. Ózi zorǵa súwretke jıynaladı házir. Qayttan házir mına apalardı irkip turman, házir aldından mınanday qılıp. Ótip keteyin dep atır. Kel, kel, ar jaǵında da birew juwırıp kiyatır, e, bol. Boldıńız ba? Túwellendik pe? Hámme mına jigitke qarayıq endi, apalar, aǵalar. Mına apam, alo! Apamdı alań qılmay turıń, súwretke túsip alayıq. Al, jáne bir márte xosh kelipsizler. Toylar qutlı múbárek bolsın. Endi minekey, jası úlkenlerimizge ruxsat bereyik, otırıp jayǵassaq boladı. Toy iyelerine, awa, arnayı sawǵamız, endi ákep tapsıra beriń, ha. Sóytip, óz aldımızǵa sizler hám bir súwretke túsip ketiń, tandır shıqayt. Aǵayinler, tuwısqanlar bir óz aldımızǵa tiyre-tiyremiz benen sawǵamız tapsırıp, estelik ushın súwretlerge túsemiz. Mine, qalǵan jası úlkenlerge ruxsat beremiz, otırıp jayǵasıp alayıq, aǵayinler. Mına, qolı sheber aspazlarımız tárepinen tayarlanǵan qaraqalpaq xalqımızdıń milliy taǵamlarınıń biri bolǵan júweri gúrtik taǵamları tayın bolıp atır, stollarǵa tartılıp atır. Bárshe kelgen miymanlarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Sırtta júrgen miymanlar bolsa, bárshesin toyxanamızdıń ishkerisine, payızlı dasturxanlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Há, boldıńız ba tapsırıp? Súwretke túseyik, apa, ya? Ya? Súwretke túsiwge izlep atırmız ba? Há, súwretke túsemiz ǵo. Dokumentlestiriw kerek ǵo, mınanday sawǵa apardıq dep. Keliń, apalar. Tańatar aǵa, kelshi, toy seniki ǵo, jańa, há. Kishem qayda? Al, marhamat, estelik ushın súwretlerge túsemiz. Al, raxmet. Boldı ma? Al, jáne bir márte xosh kelipsizler, apalar. Úlken aǵalarımızdıń, apalarımızdıń bir jaqsı tilekleri menen ullı shańaraq, Arzıwovlar shańaraǵında baslanıp atırǵan usınday ájayıp shaydana toyımız ashıq dep járiyalandı. Jáne bir márte Muzappar toyxanamızdıń payızlı dasturxanlarına xosh kelipsizler deymiz. Minekey, bárshe miymanlarımızǵa jaǵımlı ishtey tileymiz. Búgingi toyımızdıń as-awqatları tayın bolıp, stollarǵa tartılıp atır eken. Endi bir ortanı keńnen ashamız, ázizler. Biz toyımızdı arı qaray dawam ettirsek, yaǵnıy búgingi keshemizdiń qaharmanı Allayar balamızdıń arnayı usınday súnnet toyına xızmet etiwge kelip turǵan ájayıp jigitlerimiz bar. Ózimizdiń usı Shımbayımızdıń jigitleri, elimizdiń, xalqımızdıń usınday jaqsı kúnlerinde, toylarında xızmette júrgen, kishkene balajanlarımızdıń quwanıshına quwanısh qosıp júrgen jigitlerimiz. Shımbay Disney Show jigitleri tárepinen tayarlanǵan arnayı ayıwlarımız búgingi toyǵa xızmetke tayın turıptı. Olay bolsa, bárshemiz birgelikte Shımbay Disney Show ayıwların toyxanamızdıń ishkerisine mirát etemiz. Marhamat! Танцуют все! I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. I'm a Спутник один, спутник луна. Зовёт за собой, зовёт, как всегда. Oynap turǵan úsh qızdı ishirinde dárdi bar. Ala kózim oy, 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 qara kóz oy, oy. Ala kóz gel beri, hay, qara kóz gel beri. Ha, aha. Hop, qáne. Baxtımsań, janım baxtımsań, kewlime tacı-taxtımsań, baxtımsań. Raxmet, qol shapalaqlar, ázizler. Shımbay Nesne Show ayıwları. Tórge aparıp, ayıwlar menen birgelikte bir estelik ushın súwretlerge túsiremiz, húrmetli miymanlarımız. Al biz bolsaq endi minekey usınday as-awqatlardıń waqtında toy iyeleri tárepinen tayarlanǵan arnayı ájayıp sawǵalarımız bar eken. Usı sawǵalardıń iyelerin anıqlap, ortada bir viktorinalıq oyın ótkersek, aǵayinler, sońınan ájayıp saz-sáwbetler menen oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiretin bolamız. Demek, olay bolsa, bizge búgingi toyımızdıń bir jaqsı bolıp ótiwine bir azǵantay bolsa da úlesimdi qosayın dep kelgen shoq-shoq apalarımızdan bolsa, jeńgelerimizden, ájapalarımızdan bolsa ortaǵa shaqırayıq, ya? Bar ma, qánekey, aǵayin-tuwısqanlardan, dayılar, bóleler, jiyenlerden, qurbı-qurdaslardan, dos-yaranlardan, gilem satsań, qońsıńa sat, bir shetinde óziń otırasań deydi, minekey, qońsılardan bolsa keleyik, qánekey. Bar ma? Biybigúl jeńgemizdiń aǵayin-tuwısqanlarınan, Tańatar aǵamızdıń aǵayin-tuwısqanlarınan kelemiz. Qurbı-qurdaslar, dos-yaranlar. Birinshilerden bolıp baslap kiyatır, ya, aljaspasaq, durıs pa? Aha, al, birinshilerden bolıp keldi. Jáne bar ma? Al, bizde tórt qatnasıwshı. Jáne bar ma? O, kele beremiz. Aha, besew. Altaw. Keliń, jetew. Segiz. Jáne bar ma? Jáne bir eki adam bolsa júremiz, aǵayinler. Bar ma? Qurdaslarınan keldi ma? Qurdaslarınan. Qurdaslar sizler ma? Kelmeysiz ba sizler? Kelińshi. A, toǵız boldı ma? Ana, klasstıń qızları ma? Ya? Wa, saǵan. Klasstıń qızları sizler kelmeysiz ba? Klasstıń qızları ma? Kelmeysiz ba sizler? Otıra beriń. Bular tek júweri gúrtik jep, sorpa iship ketiwge kelgen klasstıń qızları. Al, demek, 10 boldıq ǵoy, a? Ekew, tórtew, altaw, segiz, 10 qatnasıwshı. Húrmetli qızlar, xosh kelipsizler, bársheńizge toylar oń bolsın. Endi bir tanısıp alamız. Atımız kim, kim tárepten keldik, ne qılıp júrmiz? Bul toyǵa qanday baylanısımız bar? Rastan hám jaqınshılıq bar ma? Ya prosto ánerden ótip baratır, tandır shıqqay, mına Muzappardıń qara shayı menen júweri moshnıy edi, obedtiń albanın qayırıp keteyikshi dep kirip kettik pa, ya? Atım Xanzada, Tańatardıń bólesimen. Tańatardıń bólesi. Atım Báhár, qońsısı bolaman. Kimniń? Biybigúldiń. Biybigúldiń qońsısı, aha. Atım Uldáwlet, Tańatar aǵanıń qońsısıman. Tańatar aǵanıń qońsısı, ekewi eki bólek jasay ma, ne bala? Birewińiz Tańatardıń qońsısı, birewińiz Biybigúldiń qońsısı, aha. Kettik, bulam Biybigúldiń qońsısı, ya? Ya Tańatardıń qońsısı ayttı, ekewiniń birewiniki, aha. Atım Sárbinaz, qudashasıman. Atı Sárbinaz, qudasha qız, aha. Amina atım, jiyen kelin. Jiyen kelini. Atım Perdaxan, qudasha. Qudasha. Párwaz, Tańatardıń qońsısı. Tańatardıń qońsısı. Mehriban, ájapanıń bólesi. Ájapasınıń bóle kelini. Aha. Atım Bazargúl, Tańatardıń dayı qızıman. Oho, al, demek, biz barlıq qatnasıwshılarımız benen tanısıp aldıq. Hámmesi, áytewir, aǵayin tuwısqanlar eken, ya. Sonsha aytsaq hám klasstan, qurdaslardan hesh kim shıqpaǵan, ya. Demek, barlıǵı dayılar, bóleler, jiyenler, áytewir, qudashalar, qońsılar. Demek, olay bolsa, bizde 10 qatnasıwshı, toy iyeleri tárepinen tayarlanǵan sawǵada bizde hesh kim ókpelep ketpesin degen 10 qatnasıwshınıń hámmesine sawǵa bar deydi. Biraq birinshi, ekinshi, úshinshi orınǵa qımbat bahalı sawǵa bar. Sonıń ushın ilajı barınsha oyınnıń aqırına shekem barıp, birinshi, ekinshi, úshinshi orındı alıwǵa háreket etiwimiz kerek. Oyınımız eki, úsh shártli oyın bolıp esaplanadı. Biz hár dayım oyınımızdı birinshi shártin ańsat shárt qılıp qoyıppız, yaǵnıy adam sanın azaytıp alıw degen shárt. Áne, adam sanın azayǵannan soń oyınımızdıń shártlerin ózgertip bara beremiz. Demek, olay bolsa, házir bir-birimizdiń qolımızdı ustaymız, qol uslasıp alamız. Domalaq bolıp aylanıp turıp alayıq. Domalaq bolıp aylanamız, yolka, yolka, tamasha, aha. O, sál artlaw sheginemiz, qollarımızdı ustaǵan halda artlaw shegineyik. Boldı, qollardı jiberemiz. Hámmemiz ońǵa burılayıq, ońǵa. Ne boldı, oń jaq tappay qaldıq pa? Aha, al, endi oyınnıń shárti, muzıka qoyıladı, aylanıp oynaymız. Stop, muzıka, ekew desem, ekew bolıp qushaqlasıw kerek, bolǵanı, úshew desem, úshew, tórtew desem, tórtew. Boldı, ap-ańsat oyın. Demek, kimniń kim ekenin bilip al degen oyın, házir qońsılar kóremiz, bir-birewge qanday jaqın ekenbiz. Demek, olay bolsa, biz 10 qatnasıwshı menen oyındı baslaymız. Muzıka, maestro, ket, qánekey, oppa! Qádemlerim tez-tez basaman. Sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, búgin men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Ekew, ekew, ekew. Qudasha. Sál qaldı ǵo, utılıp qalayın dep tursız ǵo. Siz jańa jáne bir qudasha bar edi ǵo, tanıs emessiz ba ekewińiz? Ay, ol basqa qudasha, siz basqa qudasha ma? Onda glavnıy sizge Quday yar bolsın, bul repeticiya. Ózi 10 qatnasıwshı shıqtıq ǵo, qáytsek hám ekewden keledi, durıs pa? Siz bolsańız albırap qaldıńız, endi ne qılaman, bir ózim shıǵıp em dep. Endi haqıyqıy shártti baslaymız. Mına tayarlanıp atır, al, bermanlaw, armanlaw dep ásten. Al, kettik, dawam etemiz. Jiber muzıkanı. Oppa! Úshew, úshew. Ne qıldı, sıymay qaldıńız ba? Áste júre ber, ájapa, aman bol. Ózi zorǵa shıǵarıp óksin. Al, bizde toǵız qatnasıwshı. Ma, qońsılar aktiv. Eplep, áytewir, úsh qońsı awızbirshilikte júrsiz. Kóreyik, qayerge shekem awızbirshilikte baradı ekensiz. Al, dawam ettiremiz. Jiber, ket, qánekey. Oppa! Ha, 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 ha. Ekew, ekew. Qońsılardıń awızbirshiligi buzılıp basladı, al. Kórdiń ba, shámenge. Demek, bizde segiz qatnasıwshı, áste-áste qatnasıwshılarımızdıń sanı azayıp kiyatır. Demek, dawam ettiremiz. Jibere ber, kettik, qánekey. Oppa! Ey! Ha! Oppa! Aynalayın seni tuwǵan anadan, kózlerińnen aq quwmay qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde, álemniń sulıwı sennen sadaǵa. Úshew. Siz arǵı kóshede turatuǵınıńız belgili bolıp qaldı, kórdińiz be? Mına kósheniń qızları qosayın dep turǵan joq pa? Raxmet, siz benen de xoshlasamız. Demek, bizde altı qatnasıwshı. Endi oyınnıń shárti, muzıka qoyıla beredi, oynay beremiz. Tek ǵana ózgeretuǵın zat, men stop dep endi qushaqlaspaymız. Stop dep qálegen bir zat yamasa qálegen bir hárip aytaman. Kim shaqqan, kim epshil. Men aytqan zattı usı toyxananıń ishinen áytewir tawıp kelip, kim eń sońında kelip qalsa, bir otırǵısh az bolıp qala beredi. Otırǵıshqa otırıp úlgeriwimiz kerek. Demek, bizde altı qatnasıwshı, bes otırǵısh. Muzıka, jibere ber, kettik, qánekey. Oppa! Hey! Oba! Eski ánniń ırǵaǵı men, jańa ánimdi baslayın men. Stop! Bukva Z. Ańsat bolsın, zontik degende keletuǵın Z. Z. Shámen zakol taǵıp shıǵıw kerek edi sonıń ushın. Zakol taǵıw kerek edi sonıń ushın. Rezinkamen júrmew kerek edi. Mına óziniń basında zakolka bar, barıp Z, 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 zakolka bar dep birewlerden izlep júr. Qońsıdan birewi menen jáne xoshlasadı ekenbiz. Raxmet. Al, bizde bes qatnasıwshı. Áste-áste shártimiz qıyınlasa beredi. Muzıka, jiber, kettik, qánekey. Oba! Kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy. Salam mennen salam, meni sen aldama. Baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Stop! Qálegen bir súnnet etilgen balanı alıp kelip otırıwımız kerek. Kettik, qánekey. Qálegen bir bala bolsa boldı. Mında júr ǵo, aldıńızda bir bala ógizdey bolıp, mine, há. Bala qapılıp qaldı ma, mınerdiń bári bala ǵo súnnet etilgen. Há, birewdi alıp otır áytewir. Demek, bizde kóreyik endi, toqtap turıń, kóremiz. Seniń atıń kim? Beksultan. Beksultan, súnnet etildiń be? Ras pa? Qalay bilemiz onı? Kórseteseń be? Mına kórsetpeymen. Kel. Súnnet etilmegen be? Ha? Bunı alıp shıqqanın kórdik ǵo. Budan qalay soraymız endi, sen súnnet etildiń be, etilmediń be dep? Buǵan qalay kórset deymiz degendey boldı. Al, atıń kim? Ájiniyaz. Ájiniyaz, súnnet etildiń be? Awa. Molodec. Sóytse, anawıń qolaysızlaw boladı eken. Atıń kim? Súnnet. Súnnet. Atıń hám Súnnet eken, ya? Súnnet etildiń be? Awa. Molodec. Mına anıq etildi ǵoy, etilgennen keyin toy berip atırmız. Raxmet. Demek, jiyeni menen xoshlasamız. Bizde tórt qatnasıwshı. Dawam ettireyik. Jibere ber, kettik, qánekey. Opa! Ho-ho, talaydıń ármanı ediń. Ho-ho-ho, júrektiń bolǵan emi. Ho-ho-ho, ózińsiń janım. Jetelep alǵan edi. Ho-ho-ho. Stop! 1000 somlıq aqsha, qaǵaz aqsha, tiyin emes, 1000 somlıq qaǵaz aqsha. Kettik, qánekey, kim tawıp keledi? 1000 somlıq qaǵaz aqsha. Kóreyik. Adamlarda ele bar ma eken 1000 somlıq aqsha? Bizde 1000 som taba almay atırǵanıń qudasha. 1000 som beriń, ákejanlar. Endi paydası joq, ájaǵa. Adamlar qaytıp kelmey qaladı dep-aq bermey otır ma dedim negizi. 1000 som bolsa da payda tandırshıqqa. Onı jáne mına baslawshı bala áketip qalsa dep, ya. Demek, biz qudasha menen xoshlasamız. Raxmet, saw bolıń. Al, bizde úsh qatnasıwshı. Muzıka, maestro, kettik, qánekey. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Bukva D, D, dawıl degende keletin bukva D. Dawıl degende keletuǵın bukva D. Dárigúl degende keledi D. Kópshilik apalardıń Roza. Da, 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 da. Aptekke ketip qalǵan joq pa úshinshi qatnasıwshımız? Kolcovoydıń qasında jaqın jerde aptek bar edi ǵo deymen. Ha, paydası joq edi, utılıp qaldıńız. Dári, dári. Demek, siz benen xoshlasamız. Raxmet. Bizde eki qatnasıwshı qaldı. Final boladı, aǵayinler. Finalda endi kúniń menen bir zat aytıp atırǵan bolsam, finalda bes zat aytaman, húrmetli finalistler. Sonıń ushın asıqpaysızlar. Finalda bes zat aytaman, yaqshı ma? Jaqsılap yadlap qalasızlar. Demek, muzıka, maestro, jiber kettik, qánekey. Opa! Kózdiń jawın alar, ana, ana, urıń, meni oylandırar seniń qararıń. Opa! Qıyalımda seniń. Stop! Asıqpay tıńlap alamız. 2 mıńlıq, 5 mıńlıq, 10 mıńlıq, 20 mıńlıq, 50 mıńlıq. Kettik, qánekey, bes túrli aqsha tawıp qaytayıq. Nama alatuǵın miymanlar, atlarıń jazdırıp ala beriń namanı. Apa, házir usınnan keyin oynaymız. Tez, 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 tez kelemiz. Stop. Mına koshelogı menen ákeldi al. Quday biledi, ol kosheloktıń ishinde bar ma, joq pa? Al, kóreyik. Qońsı kelip tura ber, eger buyaqta tolıq emes bolsa, siz birinshi orın bolıp kete beresiz. Apa, kórsetiwdi basla, 2 mıńlıq bar ma? Alo. Alo. 5 mıńlıq bar ǵoy, ne, alsa, 2 mıńlıq bar ma? Bar. 5 mıńlıǵıń ne? Kosheloktan bar, aha. 10 mıńlıq bar, 20 mıńlıq bar. Endi 50 mıńlıq joq, hay, hay, tur, tur. Mássaǵan, mınanıń koshelogında 50 mıńlıq, 100 mıńlıq bári bar, al. Demek, bizde sıylı ekinshi orın menen qońsı sıylıqlanadı. Raxmet. Al, búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı, óziniń shaqqanlıǵı, epshilligi menen, mássaǵan, qálegen túrli aqshanı salıp júripti al koshelogına. Atımız kim edi? Perdexan. Toy iyelerine kim bolamız? Qudasha. Oho! Qudashalarǵa bir qol shapalaq bar ma? Raxmet. Búgingi oyınımızdıń pútkilley chempionı, arnayı toy iyeleri tárepinen tayarlanǵan ájayıp sawǵamız. Toy iyelerine bir jaqsı tilegimizdi bildireyik, marhamat. Úlken jigit bolsın. Ata-anasınıń aldında úlken jigit bolıp, sonıń qızıqların hámmemiz birge teń kóre bergeymiz. Úylengen, úlken oqıwǵa kirgen toylarında da bárimiz kele bergeymiz. Hámmege usınday kúnler jetkere bersin. Kele bergeymiz, kelip igralarda birinshi orındı ala bergeymiz, deyseń. Raxmet, qudashalar, salamat bolsınlar. Demek, húrmetli miymanlarımız, kóldiń jarasıǵı ǵaz, toydıń jarasıǵı saz dep, biz búgingi toyımızdıń ájayıp sazlı sáwbetlerin baslandıramız. Minekey, jańa bir apalarımız aytıp atır, nama alıp, atımızdan usı shańaraqtı toylar menen qutlıqlayıq dep atır. Náwbetti, minekey, usınday ájayıp saz sáwbetlerimizge beremiz. Nama alıp, shańaraqta bolıp atırǵan toylar menen qutlıqlasańız boladı. Náwbet saz sáwbetke, aǵayinler. Qosıqlarımızdı jáne de Tańatardıń kóshesiniń atınan, kóshe jigitleriniń atınan oyın-zawıqlarımızdı inam etip qalamız. Raxmet. Kósheles aǵalar, kósheles jigitlerdiń atınan oyın-zawıqlarımızdı dawam etemiz. Qáne, Tańatardıń kóshesiniń atınan. Oy, oy, ah. Eski ánniń ırǵaǵı men, terek, terek, dey, dey. Jańa ánimdi baslayın men, terek, terek, dey, dey. 90-jılları, terek, terek, dey, dey. Gitarasın qolǵa alıp, terek, terek, dey, dey. Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Terek, terek, dey, ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Terek, terek, dey, ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tańatardıń kóshesi, kósheles jigitlerdiń atınan. Gitara menen shırqap, terek, terek, dey, dey. Túndi tańǵa jalǵadı, terek, terek, dey, dey. Sulıwlarǵa jalındap, terek, terek, dey, dey. Serenanı arnadıq, terek, terek, dey, dey. Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Terek, terek, dey, ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Terek, terek, dey, ta, kóńil terbeydi. 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. kósheles jigitlerdiń atınan. Qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tirik-tirik-tik-tak, kóńil terbeydi, 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Qosıqlarımızdı miymanlarımızdıń húrmetine kim aladı, shugina bolsın deydi, marhamat. Sońınan jáne de oyın-zawıqlardı dawam etip qalamız. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetine. Davranımızda gózzallar, shahızlar oynar janım. Davranımızda gózzallar, shahızlar oynar janım. Shunday gózzal zamanda jonginam, sevgimizge bir bolsın. Shunday gózzal zamanda jonginam, sevgimizge bir bolsın. Kim aladı, kim aladı shuginani ya? Men alaman, men alaman shuginani ya. Kim aladı, kim aladı shuginani ya? Men alaman, men alaman shuginani ya. Yulduzlarga qarasam, oylayman, jonım, seni. Yulduzlarga qarasam, oylayman, jonım, seni. Oylayman-o, jonginam, men seni. Qoshıǵımdı kúylayman. Oylayman-o, jonginam, men seni. Qoshıǵımdı kúylayman. Kim aladı, kim aladı shuginani ya? Men alaman, men alaman shuginani ya. Kim aladı, kim aladı shuginani ya? Men alaman, men alaman shuginani ya. Shuginanı ala beremiz, oyın-zawıqlarımızdı dawam ettireyik. Marhamat, jáne de Tańatardıń quda balası Quralbay, Indiranıń shańaraǵı atınan sorawlar boyınsha dawam etemiz, qáne. Qádemlerim tez-tez basaman. Tańatardıń kóshesi, Ashıq Aydın kóshesiniń atınan jáne de. Ushırasamız búgin, bul kún men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman, shashaman. Qádemlerim tez-tez basaman. Sen tárepke qaray ushaman. Ushırasamız búgin, bul kún men kútken kún. Mazalı gáplerim shashaman. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım, janım. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım, janım. Tańatardıń quda balası Quralbay, Indiranıń atınan oyın-zawıqlarımız. Erke qızban, kózleri qara. Doslarımnıń ishinde Sara, Sara. Tek seni súygen, ózińdi súygen, júregimde muhabbat dala. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım, janım. Sap-sarı kóylegim, la-la-la-la, gúli bar. Saǵan jaqqanı ushın kiydim, janım, janım. Zor qosıq shıǵardım, dara-dara sózi bar. Yoshlanıp bir oyna, oyna, janım, janım. Oyın-zawıqlarımızdı jáne de dawam etemiz. Marhamat, kim aladı, shugina bolsın deydi. Qudaǵay apalarımızdıń húrmetine marhamat. Kim aladı shugina? Shugina qoyatın bolsaq, bárin qoyıp taslayıq, qáne. Bárshe miymanlardıń húrmetine kim aladı, shugina bar bolsa, qoyıp, qoyıp taslayıq. Kim aladı, kim aladı? Ey, raxmet, oyın-zawıqlarımızdı dawam etemiz. Tańatardıń ájapası Azima apamız búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Jáne de qosıqlarımızdı Tańatardıń jorası, qurdası Allayar Bayramgúldiń shańaraǵı atınan dawam etemiz, marhamat. Tańatardıń jorası, qurdası Allayar Bayramgúldiń shańaraǵı atınan ájapası Azima apamızdıń húrmetine. Kózlerińnen aq quwmay qaraǵan, sarı, qızıl, jasıl kóylek iynińde. Álemniń sulıwı seni sadaǵa. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Shey, wahay. Apamızdıń húrmetine. Alıp qashıp ketsem eken qaladan, awılda da tań atadı, kún shıǵar. Ayırmasın qaraqalpaq balańnan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Ahey, ushamız, bárshe miymanlarımız, ájapası Azima apamızdıń húrmetine. Ey, ushamız, áne, jorası, qurdası Allayar Bayramgúldiń shańaraǵı atınan. Qızǵaldaqtı taq, taq qara shashıńa, shıraǵıńdı jaq, jaq yarım basıma. Oynap turǵanıńdı kórip hayran qalıppan. Oyna, oyna, nigarım, oyna. Jáne de qosıqlarımızdı Biybigúldiń dayısı Muratbay aǵamızdıń atınan, jáne de ájapası Orıngúl apamızdıń atınan dawam etemiz. Marhamat, qosıqlarımızdı Biybigúldiń dayılarınıń atınan, Muratbay aǵamızdıń atınan, Biybigúldiń ájapası Orıngúl apamızdıń atınan dawam etemiz, marhamat. Bunsha qıynama meni, shınsha qıynadıń meni. Qaymaqım dedim seni, dombaqım dedim seni, qaymaqım dedim seni, ey, dombaqım dedim seni. Yana ne deyin seni, yana ne deyin seni, ey, bunsha qıynama meni, shınsha qıynadıń meni. Ushamız, áne, miymanlar, Biybigúldiń ájapası Orıngúl apamızdıń atınan, jáne de Biybigúldiń dayısı Muratbay aǵamızdıń atınan. Qash oynatıp óteseń, sash oynatıp óteseń, ey, qash oynatıp óteseń. Marqa bileklerińni, ey, marqa bileklerińni gúz-gúz etip keteseń, gúz-gúz etip keteseń. Qaymaqım dedim seni, dombaqım dedim seni, qaymaqım dedim seni, ey, dombaqım dedim seni. Yana ne deyin seni, yana ne deyin seni, ey, bunsha qıynama meni, shınsha qıynadıń meni. Ey, ushamız, áne. Ya siz keliń. Biybigúldiń ájapaları, dayıları. Ey, ushamız, áne. Ya siz keliń. Ájapası Orıngúl apa. Dayısı Muratbay aǵamızdıń atınan. Yaman barıń. Kóńlim sultanı shaxısız, júregimniń aqmaqsız. Kóńlim sultanı shaxısız, júregimniń aqmaqsız. Hayalımnıń hamraqsız, hayalımnıń hamraqsız. Ya siz keliń, ya men barayın. Ya siz keliń, ey, ya men barayın, ey. kóshelerin toldırıp, yigitlerdiń buların boldırıp. Ey, gel, gel endi kóshelerin toldırıp, yigitlerdiń buların boldırıp. Shırayda zorlıqta talap yarlarını, ey, shırayda zorlıqta talap yarlarını. Hámmesin orta jolda qaldırıp, hámme qızdı orta jolda qaldırıp, ey. Loppı, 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 loppı desem seni erkelep, erkelep, başıma kótersem biyke, biykelep. Hey, raxmet, jáne de qosıqlarımızdı Tańatardıń jora-joldaslarınıń húrmetine kim aladı shógiyna boladı eken, marhamat, oyın-zawıqlarımızdı. Shógiynani ya, men alaman, men alaman shógiynani ya. Davranısa gózzallar, shaqırsar oynar janım. Davranısa gózzallar, shaqırsar oynar janım. Shunday gózzal zamanda jonginam, sevgimizge bir bolsın. Shunday gózzal zamanda jonginam, sevgimizge bir bolsın. Kim aladı, kim aladı shógiynani ya? Men alaman, men alaman shógiynani ya. Kim aladı, kim aladı shógiynani ya? Men alaman, men alaman shógiynani ya. Tańatar aǵamızdıń joralarınıń húrmetine marhamat. Ey, alamız qáne. Oy, osh. Ah, ey. Yulduzlarga qarasam, oylayman, jonım, seni. Yulduzlarga qarasam, oylayman, jonım, seni. Oylayman-o, jonginam, men seni. Qoshıǵımdı kúylayman. Oylayman-o, jonginam, men seni. Qoshıǵımdı kúylayman. Kim aladı, kim aladı shógiynani ya? Men alaman, men alaman shógiynani ya. Kim aladı, kim aladı shógiynani ya? Men alaman, men alaman shógiynani ya. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız. Raxmet. Endi nókisshi qudaǵaylardıń húrmetine Pátima apa, Altınay apamızdıń atınan, Zerine apamızdıń atınan dawam etemiz. Nókisshi qudaǵaylardıń atınan. Ayxan degen yar-yar kimniń qızı? Xojamurat sumnıń qızı. Kiygen kiyimleri dúr qırmızı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Dáwkempirge ektim tarı, ol tarıǵa Ayxan jarı. Orta boylı, ózi sawrı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ayxan qızı awrıs-awrıs. Nókisshi qudaǵaylardıń húrmetine. Kórgen jigit talas aldı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ey, ushamız qáne, qudaǵay apalarımız, Pátima apamız, Altınay apa, Zerine apamızdıń atınan ushamız qáne. Hey. O, qudaǵay apa, jeńgeler, yosh. Jol boyında otırǵan tarǵıl pıshıq, ne qılıp otırsań húrreń ushıp? Qamıs orıp atırǵan Berdimurat pushıq. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Jol boyında qatar tigilgen úyler, jarasıqqa tigilgen shiyler. Qaraqalpaqtay-ay atı shıqqan biyler. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan-aw qız ótti me? Ey, raxmet, jáne de qosıqlarımızdı Tańatar aǵamızdıń jora-joldas qurdasları, Jetker aǵamız, Ińkar jeńgemizdiń atınan qosıqlardı inam etip qalamız, raxmet. Tańatar aǵamızdıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan, Jetker aǵamız, Ińkar jeńgemizdiń atınan. Qız jigitti jılatar, ashılmaǵan paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aqsın, sol qıya baqsın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Tańatar aǵamızdıń jora-joldasları, qurdasları, ushamız qáne, Jetker aǵamız, Ińkar jeńgemizdiń atınan. Alıs-alıs qalańız, yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Aqqan dárya aqsın, sulıw qıya baqsın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Oy, ushamız qáne. Qosıqlarımızdı jáne de dawam etemiz. Tańatar aǵamızdıń jorası, qurdası Dáwik aǵamız, Juldız jeńgemizdiń atınan dawam etemiz qáne. Jorası, qurdası Dáwik aǵa, Juldız jeńgemizdiń atınan oyın-zawıqlardı dawam etemiz qáne. Kózdiń jawın alar ana, anarıń, meni oylandırar seniń qarıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, mınayım, mına, mınayım, kúnde, kúnde kósheńnen sorap turayın. Mına, mınayım, mına, mınayım, Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Yoshe, Tańatar aǵamızdıń jora-joldas qurdasları, ushamız qáne. Dáwik aǵamız, Juldız jeńgemizdiń atınan. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsaw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, mınayım, mına, mınayım, kúnde, kúnde kósheńnen sorap turayın. Mına, mınayım, mına, mınayım, Gúlayım dosıńnan sorap turayın. O, Tańatar aǵamızdıń jora-joldas qurdaslarınıń húrmetine. Xiywaǵa keldim seyil qılıwǵa, kózim tústi lázgi oynaǵan sulıwǵa. Xiywaǵa keldim seyil qılıwǵa, kózim tústi lázgi oynaǵan sulıwǵa. Túsirilgen súmbil-súmbil shashların, túsirilgen oynatar súmbil shashların. Shıqır-shıqır qıladı barmaqların, shıqırlatıp oynatar barmaqların. Axa, axa, axasınıń nazına qayıl qaldım lázgi oynaǵan nazlıǵa. Axay, axasınıń nazına qayıl qaldım lázginiń sırlı sazına. jańlaydı, oynatadı, oynamawǵa bolmaydı. Lezgi sazı shertiledi, jańlaydı, oynatadı, oynamawǵa bolmaydı. Ortanı keń qáne alıń, doslarım, ortanı keńirek alıń, áy, doslarım, ey. Oynamasań sirá kewlim tolmaydı, oynamasań sirá kewlim tolmaydı. Aha, aha, ahasınıń nazına qayıl qaldım, lezgi oynaǵan nazlıǵa. Ah, ah, ey. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Men saǵan joq, joq, joq demeymen, asıqpa biraq, kóreyin oylap, kóreyin oylap. Yosh alıńız, áne, bajası Damash aǵamızdıń atınan. Biybigúldiń bólesi Sharafattıń atınan. Bul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi alajaq. Bul tabajaq, mashın alajaq, záwlim jay salajaq. Sol gitarist qalmay izimnen kewlimdi Bajası Damash aǵamızdıń atınan, ey. Biybigúldiń bólesi Sharafattıń húrmetine. Dawam etemiz, jáne de shańaraqtıń qudası Baxıtbek qudanıń atınan dawam etemiz, raxmet. Shańaraqtıń qudası Baxıtbek aǵamızdıń atınan. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Yosh alıńız, ey, quda-qudaǵaylardıń húrmetine Baxıtbek qudanıń atınan. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar qaydasıń, júrek seni ańsamay, altın jaqut taǵayın qollarıńa qamshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Ahay! Quda Baxıtbek aǵamızdıń atınan. Yosh alıńız. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım qaydasıń, kóńilleriń jaynasın. O, quda Baxıtbek aǵamızdıń húrmetine. Bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Yosh, hey! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qosıqlarımızdı Biybigúldiń klasslas dosı Amanbektiń atınan, jáne de Tańatardıń jorası, qurdası Bayram, Biybisaranıń atınan oyın-zawıqlardı inam etip qalamız. Raxmet, toylar toylarǵa ulassın. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, árman ba, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Tańatar aǵamız. aǵamızdıń jorası, qurdası Bayram aǵa, Biybisara jeńgemizdiń atınan. Biybigúldiń klasslas dostısı Amanbektiń atınan. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertekte jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Qosıqlarımızdı inam etip qalamız, jáne de qosıqlarımızdı bajası Damash aǵamızdıń atınan dawam etip qalamız. Raxmet, bajası Damash aǵamızdıń atınan dawam etemiz. Bárshe miymanlarımızdıń húrmetine. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni. Toylar toylarǵa ulassın, bajalardıń húrmetine. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Tańatar aǵamızdıń bajası Damash aǵamızdıń atınan qosıqlarımız. O. Hey! Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Bajası Damash aǵamızdıń atınan. Nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Qosıqlarımızdı jáne de quda-qudaǵaylardıń atınan dawam etemiz. Marhamat, quda Baxtıbek aǵamızdıń atınan «Hayrana bolsın» deydi, marhamat. Quda Baxtıbek aǵamızdıń húrmetine, sostan soń 86-lardıń húrmetine «Shugina» boladı. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan, ay yara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana-aw. Quda Baxtıbek aǵamızdıń atınan qosıqlarımız. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan, ay yara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan, ay yara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan, ay yara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan, ay yara, Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayrana. 86-nıń «Shuginası» tayın ba? 86-lardıń húrmetine kim aladı shugina? Tayın ba? Shugina tayın ba, shugina? Kim aladı, kim aladı shuginanı, ya? Men alaman, men alaman shuginanı, ya. Kim aladı, kim aladı shuginanı, ya? 86-lardıń shuginası tayın ba? Men alaman shuginanı, ya. Oyın-zawıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Bólesi Sharapattıń atınan, marhamat, sorawlar boyınsha qosıqlarımızdı inam etemiz, qáne. Bólesi Sharapattıń atınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Bólesi Sharapat búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin, náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Bólesi Sharapattıń atınan ne ushamız? Ey, raxmet, jáne de qosıqlarımızdı Tańatar aǵamızdıń klasslas qızlarınıń atınan Sveta, Aqsúngúl, Pátima jáne de Nurbiydiń atınan oyın-zawıqlarımızdı inam etip qalamız, qáne. Tańatar aǵamızdıń klasslas qızları toyları menen qutlıqlaydı. Sveta, Aqsúngúl, Pátima, Nurbiydiń atınan. Qanıma sıymayman, oy qıyalım sen dep, saǵınaman sen dep, yarım sen dep, yarım sen dep. Azannan kesheshe seni oyladım, aldańdı besheshe xanama sıǵmadım. Oy qıyalım sende, saǵınaman kúnde, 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 hár kún kúnde. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım, sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanıń men, yarım, mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Ahe, Tańatar aǵamızdıń klasslas qızlarınıń atınan oyın-zawıqlar. Svetanıń atınan, Aqsúngúl, Fatima, Nurbiydiń atınan. Ayazlı túnlerde kútsem tońbayman, qarańǵı túnlerde kósheńdi boylayman. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı, yarım boldı, yarım boldı. Ayazlı túnlerde kútseń tońbaysań, qarańǵı túnlerde kósheńdi saǵıysań. Saǵan jetsem boldı, saǵındım sol joldı. Tańatar aǵamızdıń klasslas qızlarınıń atınan. Yarım boldı. Yoshamız, qáne. Kel, kel, yarım, kel, yarım, oylaǵanım sen, yarım, sennen basqa hesh kim joq, qolıńdı ber, kel, yarım. Gel, gel, yarım, gel, yarım, oylaǵanıń men, yarım, mennen basqa hesh kim joq, qádirimdi bil, yarım. Taǵı da qayta, qaytadan saǵan. Janıńa mama beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele janım, janıńa bara beremen. Dawam etemiz qosıqlarımızdı bárshe miymanlarımızdıń húrmetine, dayılardıń húrmetine. Ah yarım, aman yarım. Men bir gúlmen gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Sen bir gúlseń gúl yarım. Ah yarım, aman yarım. Qıynamastan gel yarım. Qumay kózliń bar, kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártke salıp, salıp yarıńdı qıynama, qıynama, qıynama. Qara kózim, xumar kózlim, sen oynama, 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 sen oynama. Dártte salıp, salıp yarıńdı qıynama, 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 qıynama. Ah yarım, aman yarım, sen bir gúlseń gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, qıynamastan gel yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Barayın men seniń janıńa, sensiz halım yaman-á. Aydan tapqan kózleriń, qap-qara kózlim janana. Keleber men bir tamana, mensiz halıń yaman-á. Jadnap turǵan kózlerim, kóziń hayran qala ma? Ah yarım, aman yarım, sen bir gúlseń gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, qıynamastan gel yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, sen bir gúlseń gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, qıynamastan gel yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Ah yarım, aman yarım, men bir gúlmen gúl yarım. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Qara. Kiydirip tur urınıp qır bir bala. Kelisken túr-túsi, qas-kózi qara. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Bul turısta alıp qashıp ketejaq, hay-payıma qaramayjaq bul bala. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qılıqları bir túrli, gápine ishegiń qatar. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap. Haw. Jigit keler alǵan gúllerin sanap. Aynaǵa qarayman shashımdı tarap, shashımdı tarayman aynaǵa qarap. Keledi jigit alǵan gúllerin sanap. Hár kúni bir aylanshıqlar kóshemde. Úyinen qashan shıǵadı bul dep qarap. Pay, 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 pay shataq, soraydı urım-putaq. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, raxmet. Jáne de qosıqlarımızdı dayısı Bayramnıń atınan dawam etemiz. Qáne, dayılardıń húrmetine, dayısı Bayramnıń atınan. Yoshamız, qáne. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Arzıw, arzıw, árman ba, endi bári jalǵan ba? Saǵınıshtan órtendim, jalǵız ózim qalǵanda. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Yosho! Dayısı Bayram búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Dayısınıń atınan. Yoshamız. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Dúnya teńizdey bolsa, maǵan bir qayıq kerek. Sulıw miyrimsiz bolsa, oǵan dúnya pul kerek. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Ertek te jalǵan bola beredi, shayır bilgenin jaza beredi. Ashıqlar birge bola almay, júrekti dártke sala beredi, sala beredi, sala beredi. Qosıqlarımızdı jáne de dawam etemiz, marhamat endi. Biybigúldiń bárshe klasslaslarınıń húrmetine, marhamat, shoq-shoq qosıqlarımızdan inam etip qalamız. Biybigúldiń bárshe klasslaslarınıń húrmetine dawam etemiz, marhamat. Toylar toylarǵa ulassın, Biybigúldiń klasslaslarınıń atınan. Ápiwayı qarama sózime, men seni shın súydim. Arqayın. Oyın-zawıqlarımız. Álpayım nazlarıń kórgende oyımdı urladıń. Hárdayım kúlkiń esitsem, kúlkińe toymadım. Ájayıp kóylegiń kiygende hayranlar qaldırdıń. Izlep seni taptım degende, wah, meni jandırdıń. Jollarıńa qarap, qarap, qarap turman seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Ey, yoshamız qáne, Biybigúldiń klasslasları toyları menen qutlıqlaydı. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Jollarıńa qarap, qarap, qarap kúttim men seni. Qollarıńdı maǵan, maǵan berip, baxtım bol endi. Kúttim-aw seni, kúttim-aw seni. Qosıqlarımızdı Biybigúldiń dayısı Tańatar aǵamızdıń sorawları boyınsha dayısı Baxtiyar aǵamızdıń atınan dawam etip qalamız, raxmet. Dayısı Baxtiyar aǵamızdıń atınan dawam etemiz qosıqlarımızdı. Yoshamız. Jańbır, jańbır, jap, báriniń turmaydı. Sol móldir sát esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda, úmit úzbedim. Ot-ot kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meni izledim. inisi Baxtiyar aǵamızdıń atınan. Janım meni tap, endi munda kelmeyseń. Átteń, átteń, qap, seni qalay kórmeymen. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Otaw kúygenli meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Jańbır, jańbır jap, bári máńgi turmaydı. Sol kúni sál esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Oqpa kúygenli meni izlediń, seniń moynıńda meniń izlerim. Dawam etemiz oyın-zawıqlarımızdı, jáne de qosıqlarımızdı dayısı Baxtiyar aǵamızdıń sorawları boyınsha. Marhamat, dawam etemiz. Janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram, sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam, meni sen aldama, baram desem baram, súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman, endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Dayısı Baxtiyar aǵamızdıń atınan. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań, kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Dayısı Baxtiyar aǵamızdıń atınan. Awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman, taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, hálde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. júregimniń aldına. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Shektediń-ay, shektediń, kóp sınayın dep ediń, baǵalayın dep edim, sen baǵama jetpediń. Mende qanday bar gúna, baǵalay bil bardı da, men taǵı da kep turmın júregimniń aldına. Saǵınıp qalsın deyseń be, zarıǵıp qalsın deyseń be, qamıǵıp qalsın deyseń be, jalıǵıp qalsın deyseń be, álde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Júregimniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash. Bir awız sóz aytayın, ashıwıńdı bas, bas. Tógilmesin monshaq bop kózlerińnen jas, jas. Artıq kóremen seni ózge gúlden, ras, ras. Júregimniń esigin qaǵıp turmın, ash, ash, ash. Arıqlarda ayqas suwlar oqar edi. Menge o'sha, o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, zireklaringning jilosidan ko'nglim qolar soching tolisidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze. Dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda sendur yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir, Janze. Janze, janze, janzera, meri ashiq masti mastida, dari dil, dil, dil divona. Janze, janze, janzera, janze, janze. Diskoteka otırısta, toylarda háwinniń úni esitilse jay ǵana, biylewshiden mıń burılıp aynala, ah, bilmeymen oynama. Anawlar teń oynap kóńil kúy jan.